Nā, kei te heke tonu te utu mō ngā whare puta noa i te motu, arā, i heke te utu toharite mō ngā whare mā te 0.8% i te marama o Mei. Nā, hei tā te rōpū Core Logic, i roto i ēnei marama e toru nei, kua tino kite tātou i te hekenga nui rawa o te utu mō ngā whare i te tau 2010 rānō. Ko te utu toharite mō te whare ki Aotearoa nei i tēnei wā nei he paku runga tonu ake i te kotahi miriona tāra, engari tērā te whakapae ka heke tonu te utu mō ngā whare i roto i tēnei whenua hei ngā marama e kainamu mai.